Und unser Thema ist heute die 5 Bekenntnisse zu einem siegreichen Leben. O nosso tema hoje são as 5 confissões para uma vida vitoriosa. Ich habe gerade reingeguckt in ein Buch von Kenyon, Eu vi agora num livro de Kenyon, wo über das richtige Aussprechen über ein richtiges Sprechen und Bekennen spricht. onde ele fala sobre falar o correto e reconhecer o correto. Und in einziger Confessar o correto. Artikel, da bringt 5 Bekenntnisse zu einem siegreichen Leben. Em um artigo ele coloca 5 confissões para uma vida vitoriosa. Und es gibt viele Christen, die immer die nicht siegreich sind. Existem muitos cristãos que não são vitoriosos. Sie leben traurig, besiegt. Ne? Eles vivem uma vida triste e sem vitórias. Und dann wollen wir mal in die Bibel schauen, wie wir jetzt diese 5 Bekenntnisse, was diese 5 Bekenntnisse sind. Então nós queremos ver na Bíblia quais são essas 5 confissões. Als erstes finden wir Römer Kapitel 10, Vers 9 und 10. Primeiro vamos ver em Romanos capítulo 10, versículo 9 e 10. Da heißt es schon von dem Bekennen. Ali já fala sobre o confessar. Wenn ich das Wort in Portugiesisch höre, confessar, Em português é confessar. dann denke ich immer daran, man soll seine Sünden bekennen. Aí a gente acaba pensando que tem que confessar os pecados. Und ich muss bekennen, was ich falsch gemacht habe. Tem que reconhecer o que eu fiz de errado, confessar. Oder ich muss jemanden um Entschuldigung bitten. Ou pedir perdão para alguém. Aber hier geht es um Bekenntnisse unseres Glaubens. Mas aqui é confessar a nossa fé. Das, was wir glauben. Aquilo que nós cremos. Das, was wir überzeugt sind. Naquilo que nós temos convicção. Manchmal sind wir uns nicht so ganz sicher, ne? Às vezes nós não temos certeza. Aber wenn wir es aussprechen, Mas quando nós proferimos, dann kann es Wahrheit werden. aí isso pode se tornar verdade. Wenn man sich unsicher ist, dann kann man sich sogar zweifeln, ja, ist das überhaupt wahr, was ich jetzt sage? E se a gente está inseguro, isso pode ser que a gente fique se perguntando, será que isso é verdade aquilo que eu estou falando? Wollen wir mal weitersehen, was in dem Wort Gottes steht. Vamos ver o que está escrito na palavra de Deus. Römer 10, Vers 9. Romanos 10, versículo Ihr 9. könnt es auch an der Wand mitlesen, da haben wir die Hoffnung für alle und die in Deutsch und die internationale Bibel in Portugiesisch. A versão internacional seria a versão em português e a Esperança para a Vida seria a versão em alemão que nós temos aqui. Ich lese erstmal Deutsch, den Vers 9. Vai ser lido primeiro em alemão, versículo 9. Denn wenn du mit deinem Mund bekennst, Jesus ist der Herr, und wenn du von ganzem Herzen glaubst, dass Gott ihn von den Toten auferweckt hat, dann wirst du gerettet werden. Se você confessar com a sua boca que Jesus é Senhor e crer em seu coração que Deus o ressuscitou dentre os mortos, será salvo. Warum ist das so wichtig mit dem Munde, das Bekennen, Porque é tão importante confessar com a boca und mit dem Herzen glauben? e crer com o coração. Wenn wir mit dem Herzen wirklich dies für wahr halten, Se nós cremos realmente que aquilo ali é verdadeiro, dann kann man es mit dem Mund aussprechen. podemos então confessar com a boca. Auch wenn wir das nicht fühlen, was wir aussprechen. Mesmo se nós não sentimos aquilo que a gente está falando. Und ich habe schon Menschen sagen hören, Eu já vi pessoas falando, im Glauben sagen sie, ich bin geheilt. Jesus hat am Kreuz am Kreuz meine Krankheiten na getragen. fé eles falam, Jesus já curou todas as minhas feridas, Aber todas as minhas enfermidades. an sich ist das eine Lüge. Mas na verdade é uma mentira. Ich habe ja immer noch Schmerzen. Mas eu ainda tenho muitas dores, Ich bin doch noch nicht geheilt. eu ainda não fui curado. Aber hier heißt es von Herzen glauben. Mas aqui diz crer de coração. Und was sollen wir glauben? E o que nós temos que crer? Dass Gott Jesus von den Toten auferweckt hat. Que Deus ele ressuscitou Jesus dos mortos. Und dann werden wir gerettet werden. E aí assim nós seremos salvos. Tele Osborn hat gesagt, hat ein Thema nur, wenn evangelisiert. Quem? Tele Osborn, ele falou que ele pegou um tema para evangelizar. So wie es in der Apostelgeschichte steht. Assim como está escrito na carta em Atos, como está escrito em Atos. Was haben die gepredigt? O que eles pregaram? Die haben bezeugt, dass Jesus auferstanden ist. Eles testemunharam que Jesus se ressuscitou dos mortos. Sie haben gesprochen von was Jesus gestorben ist. Eles falaram que Jesus havia morrido, Ist gekreuzigt worden, ne? foi crucificado Und hat unsere Sünden getragen. e carregou os nossos pecados Und er ist auferstanden. e ele ressuscitou.
Und das heißt hier, wenn du das vom Herzen glaubst E aqui diz, se você crer com o coração und bekennst, dass Jesus der Herr e ist, confessar que Jesus é o Senhor, dann wirst du gerettet então werden. você será salvo. Und wenn die Bibel von Rettung E spricht, quando a Bíblia fala de salvação, ihr könnt diese ganzen Bibelstellen nachlesen, wo es heißt, dein Glaube hat dich gerettet und, oder deine Sünden sind dir vocês podem vergeben. ler isso que onde Jesus ele fala, tua fé te salvou. Da geht es um die ganze komplette Rettung. Ali fala da salvação completa, Vergebung der Sünde, o perdão dos pecados, ein neuer Mensch werden, se tornar uma nova pessoa, Heilung von Krankheiten, ser curado de doenças, die Flüche, die auf dich gelegt sind, die sind alle gebrochen. as maldições que foram lançadas, elas são todas quebradas. Und all diese Vergangenheit, die dich schon von Großvater und Urgroßvater immer sich wiederholt, E todo esse passado que vem do avô, tataravô, que sempre se repete, das ist alles in dieses Wort Rettung drin. está tudo incluído nessa palavra salvação. Und was müssen wir machen, dass diese Rettung geschieht? E o que a gente tem que fazer para que essa salvação ela aconteça? Sagen, dass Jesus der Herr ist. Falar que Jesus é o Senhor. Satan hat nicht mehr das Sagen in meinem Leben. Satanás não tem mais o que falar na minha vida. Er kann nicht mehr Klavier spielen auf meine Gefühle, Ele não pode mais tocar piano conforme os meus sentimentos. weil ich bekenne, dass Jesus der Herr ist. Porque eu confesso que Jesus é o Senhor. Er hat das Sagen in meinem Leben. Ele é que dita a minha vida. Und wenn wir das aussprechen, dass er auferweckt wurde E von den quando nós Toten, falamos que ele ressuscitou dos mortos, dann sagen wir, dass er lebt. nós dizemos que ele vive. Dieses Bekenntnis ist zur Rettung. Essa confissão é a salvação. Deswegen heißt er noch in Vers 10 weiter, Por isso que diz o versículo 10, wer also von Herzen glaubt, wird von Gott angenommen. Und wer seinen Glauben auch bekennt, der findet Rettung. pois com o coração se crê para a justiça e com a boca se confessa para a salvação. Das heißt, wir müssen es aussprechen Então quer dizer que nós temos que proferir und sagen, dass wir in Jesus die Rettung e haben. dizer que nós temos a salvação em Jesus. Ich habe viele Jahre gezweifelt an meiner Rettung Muitos anos eu fiquei em dúvida com relação à minha salvação. und ich konnte das nicht so positiv, das heißt so gewissenhaft oder ja, so frei aussprechen, Eu não conseguia falar tão livremente com convicção, weil ich das hier nicht kannte. porque eu não conhecia isso. Aber das ist wichtig, dass man mit dem Mund bekennt, was man mit dem Herzen glaubt. Mas é importante que seja proferido aquilo que a gente crê no coração. Proferido Darum, com a boca o que crê no coração. darum mach nie mehr den Teufel groß in deinem Leben. Por isso nunca faça o Satanás maior, muito grande na sua vida. Viele Menschen, die haben so einen Respekt vor dem Teufel. Muitos têm tanto respeito por Satanás, Sie reden immer wieder davon, wie schlecht und wie böse er ist und was er alles macht. Ne? falam o tempo todo como ele é ruim, com as coisas más que ele faz. Wenn sie mehr werden von Jesus sprechen, Mas se falasse mais de Jesus, dann würde der Teufel abziehen. aí o Satanás ele recuaria. Ist interessant in der schwarzen Magie, Na magia negra, wenn bei Dämonenaustreibung Jesus genannt wird, quando existem as repreensão dos demônios, quando ele fala de Jesus, die können nicht den Namen Jesus sagen. eles não conseguem falar, proferir o nome de Jesus. Sie sagen immer der Mann in Weiß. Eles falam sempre o homem de branco. Der Mann in Weiß, der macht das, der Mann in Weiß, der macht das und da kommen wir nicht gegen an. Ne? O homem de branco faz isso, o homem de branco faz aquilo, nós não podemos contra isso. Dann wollen wir von diesem Mann in Weiß sprechen. Então vamos falar desse homem de branco. Und da können die Dämonen nicht mehr Que weitermachen. os demônios não podem continuar a agir. Weil dann haben wir Rettung. Porque nós temos então a salvação. Deswegen sagt Tilly Osborn immer wieder sprechen vom gekreuzigten Jesus und von auferstandenen Por Jesus. isso que o Telly Osborne ele sempre fala do Jesus crucificado e Jesus ressurreto. Und so hat er in 80 Ländern gepredigt E assim ele pregou em 80 países und ich glaube über 50 Jahre. durante 50 anos ou até mais de 50. Und in diesem Bekenntnis sind da immer wieder Wunder geschehen. E com essa confissão sempre aconteciam milagres. Die Dämonen haben die Menschen verlassen in Os Afrika. demônios eles abandonaram as pessoas lá na África. Muslime sind auf die Knie gefallen und haben Jesus erkannt. Muçulmanos eles se ajoelharam e aceitaram a Jesus.
weil immer wieder der Name über alle Namen genannt wurde Porque sempre foi falado novamente do nome que está acima de todos os und nomes. mit ganzem Bewusstsein den Namen bekannt. E com convicção foi proferido esse nome. Die zweite Bekenntnis, was wir sagen sollten, A segunda confissão que nós temos que falar, wir haben keine Sorgen, keine Ängste und keine Lasten mehr. não temos mais preocupações, medo e cargas. Sorgen können uns eine schlaflose Nacht ja, wir haben wegen Sorgen können wir eine schlaflose Nacht haben. Por causa das preocupações, nós podemos passar uma noite em claro. Und wenn wir uns Sorgen machen, E quando nós nos preocupamos, da kommt die Zwillingsschwester dazu, aí vem a irmã gêmea junto, die Angst. com medo. In Portugiesisch ist ein Bruder dann. Esse seria o irmão. Aber in Deutsch ist es eine Schwester. O irmão gêmeo, que seria o medo. Und was bringen die beiden dann in unser Leben rein? E o que os dois trazem para a nossa vida? Wir sind belastet. Ficamos oprimidos. Uns fehlt der Atem. Nos falta o ar. Und wir sind traurig. E nós somos tristes, ficamos tristes. Und wir sehen die Probleme so groß. E a gente vê os problemas tão grandes. Und unser Gott ganz klein. E o nosso Deus tão pequeno. Wenn wir aber machen, was in 1. Petrus 5, Vers 7 steht, mas quando a gente faz o que está escrito em 1 Pedro, capítulo 5, versículo 7, ladet eure Sorgen ab bei Gott, denn er sorgt für euch. Lancem sobre ele toda a sua ansiedade, porque ele tem cuidado de vocês. Oder in anderer Übersetzung heißt es bei Luther, werfet eure Sorgen auf ihn. Em outras traduções fala lançar, né? Und ich habe jetzt hier gerade einen Kamm. Ich werfe den jetzt weg. Eu tenho aqui pente, eu joguei ele, velho. Und wo ist er jetzt? E onde ele está? Ich habe ihn weggeworfen. Eu joguei ele fora. Wo sind die Sorgen jetzt? Onde que estão as preocupações Wenn ich sie agora? auf Jesus geworfen habe. Se eu joguei elas em cima de Jesus. Und die Zwillingsbruder oder Schwester kann jetzt auch nichts mehr machen. Die Angst kann nichts mehr machen. E o irmão gêmeo não pode fazer mais nada, que é o medo. Und die Lasten sind weg. E as cargas, elas somem. Jesus hat meine Sorgen auf sich genommen. Jesus, ele pegou as minhas preocupações e colocou sobre si. In unserem Bibelkurs hörte ich die Tage einen Prediger sagen, No nosso curso bíblico, ouvimos pregador falando: Gott, weil du sowieso nicht schläfst, Deus, já que você não dorme, lege ich alle meine Probleme auf dich eu jogo todos os meus problemas em ti und ich kann gut schlafen. e eu posso dormir bem. Und dein Wort sagt, dass du ja nicht schläfst. E Ne? a tua palavra diz que tu não dormes, Dann passt du auch 24 Stunden auf mich auf então você cuida de mim 24 horas por dia und ich kann ruhig schlafen. e eu posso dormir tranquilamente. Ja, wir sollen das aber sagen. Nós temos que falar isso. Ich habe keine Sorgen mehr. Eu não tenho mais preocupações. Wo ist jetzt mein Kamm geblieben? Ne? Onde que ficou agora o meu pente? Jetzt kann ich, nein, lass mal da. Ich schaue jetzt in meine Taschen. Eu olho nos meus bolsos, Ich habe ihn nicht mehr, ist weg. não acho mais, não está mais aqui comigo. So ist es, wenn wir die Sorgen auf Jesus abladen. Assim quando nós lançamos as nossas preocupações em Jesus. Hab's ja nicht mehr. Nós não temos mais. Und damit ist auch die Angst weg E também para que o medo saia, und auch diese Erdrückung ist weg. assim também o medo saiu e também essa opressão ela sai. Und ich kann am Abend sagen, E aí eu posso de noite dizer: oh Herr, gute Nacht. ó Senhor, boa noite. Es bleibt so, wie wir gesprochen haben. Fica como nós conversamos. Ich kann jetzt schlafen gehen. Eu posso dormir agora. Ich habe da ein Problem. Se eu tenho problema, Wenn ich es noch hinkriege, abends, Mann, bin ich so müde, ne? se eu consigo, né? Porque às vezes de noite eu estou tão cansado. Aber dann weckt er mich schon wieder um 4:30 Mas aí já me acorda às 4:30. zum Loben und Danken. O Senhor me acorda para louvar e agradecer. Wenn ich das nicht mache, E se eu não faço isso, dann kommen die Sorgen wieder zurück. aí as preocupações elas voltam. Deswegen muss man sich üben, keinen Platz für Sorgen zu Por geben isso que nós temos que praticar, não dar lugar para preocupação. und sagen, die habe ich abgegeben. E dizer, eu lancei, eu entreguei. Maria Brenn, die hat sogar so ein kleines Kästchen Maria Prena, ela tem uma pequena caixa und das schreibt sie auf den Zettel auf, wirft das da rein e ela escreve num papel e coloca dentro dessa caixa. und an diesem Kästchen steht, das erledigt Jesus für mich. E nessa caixa está escrito, isso aqui é o que é Jesus que faz por mim.
Da ist auf einmal, sie hatte ein Kind angenommen, der war nachher schon 18 gewesen. Ela adotou uma criança, depois essa criança estava com 18 anos. Und auf einmal ist er abgehauen und hat nicht gesagt, hat sich nicht mehr gemeldet. E de repente ele fugiu e não se manifestou mais. Und sie hat angefangen zu beten. Aí ela começou a orar, Hat sich Sorgen gemacht, wo ist der? se preocupou onde ele estava. Und hat sie sich gesagt, nein, das bringt ja alles nichts. Daí ela pensou, não, isso não adianta. Auf den Zettel geschrieben, Escreveu no papel, das erledigt Jesus für mich. isso Jesus vai resolver para mim. Und 3 Wochen hat er sich gemeldet E depois de 3 semanas ele se manifestou und kam dann wieder. e veio e voltou novamente. Und sie hat normal ihren Dienst getan. E ela continuou fazendo o seu ministério. Wenn wir uns Sorgen machen, Se nós nos preocupamos, kriegen wir noch nicht mal die Dinge richtig hin, die wir machen sollten. nós não conseguimos nem fazer aquilo que nós temos que fazer. Die dritte Bekenntnis, A terceira confissão seria, das gefällt mir sehr, dieses dritte Bekenntnis, vielleicht euch auch. Ne? gosto muito dessa confissão, Mir mangelt es nicht am Geld, an Gesundheit und Ruhe. não me falta dinheiro, saúde e tranquilidade. Wir hatten die Tage ein Zeugnis von einem Gottesmann, der so gelebt hat. Nós ouvimos há tempo atrás um testemunho de um homem de Deus que viveu assim. Der ist in ein Restaurant gegangen mit einem Freund zu essen. Ele foi até um restaurante com um amigo para comer. Der Freund hat ein bisschen Geld bei sich gehabt, O amigo tinha um pouquinho de dinheiro consigo. der konnte sich wenigstens einen Kaffee kaufen. Ele podia pelo menos comprar um café. Aber er als Diener des Herrn hat auf einen immer nur noch den Herrn vertraut, auch wenn er kein Geld mehr hatte. Mas ele, como servo do Senhor, ele só confiava em Deus porque ele não tinha o dinheiro. Und hat gesagt, mein Gott lässt mich jetzt auch Mittagessen. Meu Deus vai permitir que eu tenha o meu almoço. Und hat sich das Mittag kommen lassen Aí deixou vir o almoço. und nachher noch einen Nachtisch dazu. Aí depois na sobremesa. Und der andere hat immer so geguckt. E o outro só olhava. Der hat doch kein Geld, wie wird das am Ende Ele werden? pensava, mas ele tá sem dinheiro, como é que vai ser isso? Okay, dann kam es so weit, dass man bezahlen musste. Aí veio a conta. Und der die paar Kreten in die Tasche hatte, der hat seinen Kaffee bezahlt. E aquele que tinha um pouquinho de dinheiro no seu bolso, ele pagou o café. Und als er hinkam, E aí quando ele chegou, die Rechnung war schon bezahlt. aí ele falou, mas a conta já foi paga. Jemand hat für dich bezahlt. Alguém pagou para você. So kann es sein. Ne? Assim pode acontecer. Wir haben es erlebt in Brasilien. Nós vivenciamos isso no Brasil. Wir waren zusammen mit einem Ehepaar in ein Restaurant gefahren. Fomos a um restaurante com um casal. Und da hieß es, dass es Schaffleisch gibt. Aí lá falava que tinha carne de carneiro, Aber diesen Tag gab es kein Schaffleisch. mas naquele dia não tinha. Dann haben unsere Freunde, die ja auch Vegetarier sind, sie haben sich dann mit Salat und so weiter Aí esses nossos amigos que eram vegetarianos comeram salada. Und wir haben dann andere Sachen genommen. Das Schaffleisch war ja nicht da, aber wir haben normal dann Mittag gegessen. Nós comemos normalmente, não tinha mais a carne de carneiro. Und wie wir dann an die Kasse kamen, E quando nós chegamos no caixa, da sagte der Inhaber von dem Restaurant, aí o dono do restaurante disse: du brauchst nicht bezahlen, du und deine Frau, ihr braucht nicht bezahlen. você e sua mulher não precisam pagar, Denn es steht geschrieben, sagt er, porque estava escrito: wer einem Propheten dient, der wird den Lohn eines Propheten bekommen. quem serve um profeta vai receber o salário de um profeta. Und er sagte dann, du bist ein Prophet, hat er mir gesagt. Aí ele me disse para mim: você é um profeta. Ich kenne ihn schon von Jugend an, diesen Mann. Eu já conheço esse homem já desde a adolescência. Und deswegen, Juventude. und er sagte, Gott wird es bezahlen für mich. Aí ele pôde pagar isso para mim. Weil da steht ja geschrieben, dass er, wenn ich einen Propheten diene, dann gibt mir Gott den Lohn eines Propheten. Que está escrito na Bíblia que se eu sirvo a um profeta, eu vou receber as bênçãos de um profeta. Seht ihr, dass es eigentlich an Geld oder an Dingen mangelt, dann muss man auch was investieren, ne? Que não é falta de dinheiro, mas tem que ser investido um pouco. Wir waren jetzt 10 Tage ohne Auto gewesen Nós ficamos 10 dias sem carro und nur einmal mussten wir den Bus und die Bahn nehmen, um nach Hause zu e kommen. só Nach uma einer. vez precisamos pegar o ônibus e o metrô para ir para casa. Und als wir am Mittwoch Bibelkurs hatten hier, E quando tivemos na quarta-feira o nosso curso bíblico, und da war eine Schwester da, die hat ein Auto, tem uma irmã, ela tinha um carro. die sagte dann, ja, wir müssen nach Hause. Aí eu falei, a gente tem que ir para casa. Wer möchte den Lohn eines Propheten bekommen? Quem quer receber as bênçãos de um profeta? Und sie sagte prompt, ich fahre euch nach Hause. Aí ela disse já prontamente, eu levo vocês para casa. Ich möchte den Lohn eines Propheten Eu bekommen. quero ter as bênçãos de um profeta.
Der Psalmist sagt im Psalm 23,1, E o salmista ele fala no Salmo 23:1, der Herr ist mein Hirte, nichts wird mir mangeln. o Senhor é o meu pastor, de nada terei falta. Wir waren mal in einem Restaurant in Brasilien zusammen mit einigen Pastoren. Estivemos num restaurante no Brasil com alguns pastores, Das war ganz im Westen, Westen von Paraná. no noroeste do Paraná. Und da kamen wir vorbei beim Reingehen in ein Restaurant. E quando entramos no restaurante, Dann sagte der Pfarrer so, guck mal da, hier ist Knoblauch aí o, und pas- eine aufgeschlagene Bibel, Psalm 23. aí um pastor ele disse aqui tem alho e uma Bíblia aberta no Salmo 23. Und dann hat er gleich den Mann da gefragt von E aí ele Restaurant, perguntou pro homem do restaurante was bedeutet denn der Knoblauch? o que significa um alho. Ja, dass wir geschützt sind vor Neid und vor böse Sachen hier. Que nós somos protegidos de inveja, de olho gordo. Und warum denn der Psalm 21? E por que o Salmo, Salmo 23. por que o Salmo 23? Ja, natürlich muss man ja was glauben, ne? Und dass Jesus uns schützt. Ne? Nós temos que crer que Jesus nos protege. Und der Pfarrer hat dann gesagt, entweder eins oder das andere. Aí o pastor falou, ou um ou outro. Wenn du an das Wort von Psalm glaubst, Se você crê na palavra de Salmos, wird dir nichts fehlen. nada vai te faltar. Dann weg mit dem Knoblauch. Então tira o alho. Aber wenn du an die Kraft von dem Knoblauch Mas se glaubst, você crê no poder do alho, dann hat Gottes Wort keinen Wert für dich. aí a palavra de Deus então não tem valor nenhum para você. Und hier heißt es, mir wird nichts E mangeln. aqui diz que nada vai me faltar. Wie viel ist denn nichts? E o quanto é nada? Wie viel hat man, wenn man nichts hat? Quanto alguém tem quando não tem nada? Nichts ist nichts. Nada é nada. Wie viel wird mir fehlen, wenn der Herr mein Hirte ist? Quanto vai me faltar se o Senhor é o meu pastor? Wenn das Wort nichts nichts ist, Quando a palavra nada é nada. dann fehlt mir nichts. Então não me falta nada. Deswegen können wir bekennen aufgrund dieses Por Wortes, isso nós com base nessa palavra podemos confessar mir mangelt es nicht an Geld, an Gesundheit und an Ruhe. que não me falta nada de dinheiro, nem saúde, nem tranquilidade. Aber vielleicht geht es uns so wie den Pfarrer, wie den Pastor, der da in den Restaurant gegangen ist, kein Geld und geht doch mit essen. Ne? Mas talvez acontece como aquele homem que foi ao restaurante que não tinha dinheiro e foi comer, aquele pastor, Er hatte kein Geld. ele não tinha dinheiro. Und dennoch sagen, mir mangelt es nicht an Geld. E aí ele dizia, não me falta dinheiro. Das ist Glaube. Isso é fé. Dinge aussprechen, die noch nicht sind, als wenn sie schon wären. É proferir coisas que ainda não são como se já fossem. Ob es sich jetzt um finanzielle Sachen handelt Se é com relação à vida financeira, oder wenn es sich um einen Job handelt ou se é sobre um trabalho, oder um Gesundheit handelt. ou sobre saúde. Unser Bruder, der die Einleitung gemacht hat hier Nosso heute Abend, irmão que fez a saudação hoje, er hat uns ein Rezept gegeben, wie man gesund leben kann. ele nos deu uma receita de como se pode viver saudável. Du sagtest, ne, dass du für alles dankst morgens, ne? Oder wenn du unterwegs bist in deine... Ele diz Em que ele Wald, né? agradece por tudo. Ja, du singst die Lieder, aber nachher dankst du für deinen Magen, ne? Den gesunden Magen. dass alles gut funktioniert, Ja, alles alles in gut. göttlicher Ordnung. Ja, göttliche Ordnung und das funktioniert wirklich so, ne? Ja. Que ele canta as músicas e também agradece que tudo funcione. Und nennt noch die Dinge, ne? Dass das Bein funktioniert oder die... E fala que as pernas funcionem, que o estômago funcione. Nichts wird mir fehlen. Nada vai me faltar. Auch wenn die Probleme vor uns stehen, ne? Mesmo que os problemas estejam na nossa frente, Auch wenn du das Auto aus der Werkstatt holst und zahlst da fast 1.000 Euro, ist mir heute passiert, ne? busca o carro e paga quase 1.000 euros para buscar o carro. Oh, so viel Geld jetzt auf einmal. Ne? Tanto dinheiro. Aber das Auto fährt 4 Jahre und ich hatte keine Spesen gehabt. Mas o carro ele andou 4 anos e eu não tive despesas com ele. Und gleicht sich das wieder aus. E aí tudo se equilibra de novo. Wollen wir sehen, weil das nächste Bekenntnis ist 4. Ver qual que é a próxima confissão. Jede Krankheit, jede Schwäche und jedes Gebrechen wurde auf Jesus gelegt. Toda doença, fraqueza e enfermidade, toda doença, toda fraqueza e toda enfermidade foi colocado sobre Jesus.
Und wenn wir dann diese Dinge bei uns selber sind, ne, die Symptome von diesen Dingen, E se a gente vê esses sintomas dessas coisas, dann können wir danken, dass es alles auf Jesus gelegt wurde. podemos agradecer que foi colocado tudo em Jesus. Oder hat Jesaja nicht die Wahrheit gesagt? Ou Isaías não falou a verdade. Wir lesen mal Jesaja 53, 3, Vers 3 erstmal. Vamos ler versículo 3 de Isaías 53. Er wurde verachtet, von allen gemieden. Von Krankheit und Schmerzen war er gezeichnet. Man konnte seinen Anblick kaum ertragen. Wir wollten nichts von ihm wissen, ja, wir haben ihn sogar verachtet. Ele foi desprezado e rejeitado pelos homens, um homem de dores experimentado no sofrimento. Como alguém de quem os homens escondem o rosto foi desprezado e nós não o tínhamos em estima. Vers 4 heißt es dann, dabei war es unsere Krankheit, die er auf sich nahm. Er erlitt die Schmerzen, die wir hätten ertragen müssen. Wir aber dachten, diese Leiden seien Gottes gerechte Strafe für ihn. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e sobre si levou as nossas doenças. Contudo, nós o consideramos castigado por Deus atingido e afligido. Können wir das glauben, dass es so ist? Nós podemos crer que foi assim, que é assim, Dass er meine Krankheiten und Schwächen getragen hat que ele levou sobre si as minhas enfermidades e as minhas fraquezas, und ich habe sie nicht mehr? e eu não as tenho mais. Im Glauben können wir das fassen, E na fé nós podemos crer dass er das getragen hat, ich brauche es nicht mehr tragen. que ele carregou sobre si e eu não preciso mais carregar. Und das sollten wir auch für andere glauben, für die wir beten, E nós temos que crer isso também para outros por quem nós oramos. wenn das hier wahr ist. Se isso daqui é verdade. Und wir haben heute in unser Gespräch von Jüngerschaft an einen Fall gedacht. Nós pensamos em algo na nossa conversa de discipulado. Da habe ich an ein Zeugnis gedacht, was ich persönlich erlebt Aí eu habe. lembrei de um testemunho que eu vivenciei. Wir hatten eine Bibelstunde an einem Montagnachmittag in Darmstadt. Nós tivemos um estudo bíblico numa tarde de segunda-feira em Darmstadt. Und da waren 3 oder 4 Leute gewesen. E lá tinham 3 ou 4 pessoas. Und die eine Glaubensschwester, da waren 2 Schwestern gewesen von einer Familie. E lá tinham 2 irmãs de uma família. Und dann hat sie gesagt, ich habe gerade die Nachricht bekommen, mein Vater wurde eingeliefert im Krankenhaus, Aí uma recebeu a notícia que o pai tinha sido levado para o hospital, hier in Brasilien. No Brasil? Dort in Brasilien, nicht? lá no Brasil. Und er hat doppelte Lungenentzündung. Ele tinha pneumonia, né? Ja, Pneumonia dupla. dupla. Er wiegt nur noch 45 Kilo. Ele só estava pesando 45 quilos. Er raucht schon 40 Jahre, Ele já fumava 40 anos. ist 70 Jahre alt Tinha 70 anos. und der Arzt gibt keine Hoffnung mehr. E o médico não dava mais esperança. Und er hat früher mal Jesus angenommen, E há um tempo atrás ele tinha recebido Jesus, aber jetzt glaubt er nicht mehr. aceitado Jesus, Jetzt mas ist er ele nicht mehr não auf dem cria Weg. mais. Und dann sagt die Schwester so, jetzt wollen wir für meinen Vater beten. Aí a irmã disse, vamos orar pelo meu pai. Und dann habe ich gesagt, Herr, was sollen wir jetzt für den Mann beten? Aí eu pensei, Senhor, o que nós vamos orar agora por esse homem? Hol ihn nach Hause, aber er ist ja nicht gläubig. Ne? Leva ele para casa, mas ele não era crente. Und dann kam mir, wer von euch möchte jetzt den Vater darstellen? Aí eu perguntei, me veio assim, quem quer representar o pai? Dann sagte die eine Schwester, ich. Aí uma irmã disse, eu. Und ich habe dann meine Hände gesalbt, Aí eu ungi minhas mãos. habe es auf ihren Rücken gelegt, auf die Lunge Aí eu coloquei nas suas costas, no pulmão. und habe aufgrund dieses Wortes hier die Heilung über den Mann verkündigt. E confessei com a base nessa palavra aqui, profetizei a cura sobre ele. Dass Jesus schon diese Lungenentzündung getragen hat. Que Jesus já levou sobre essa pneumonia sobre si. Und dann habe ich Jesus eingeladen, Aí eu convidei Jesus. Jesus, komm jetzt in dieses Krankenzimmer hinein Jesus, entra agora nesse quarto de hospital und besuche ihn persönlich, e visite ele pessoalmente, dass er dich kennenlernt. para que ele venha te conhecer. Und Tag darauf, oder wann war es gewesen, haben wir die Nachricht bekommen, Aí dia depois nós recebemos a notícia dass in dem Moment, wo wir hier gebetet haben, que no momento em que nós oramos aqui,
kam Jesus rein Jesus ele entrou und er hat Jesus erkannt, e ele reconheceu Jesus, hat Jesus angenommen, aceitou Jesus, hat ihm sein Leben geschenkt entregou sua vida a Jesus und war geheilt. e foi curado. Und am anderen Tag konnte er nach Hause. E aí no outro dia ele pôde ir para casa. Mit 70 Jahren komplett geheilt. Com 70 anos foi curado completamente. Er hat das Rauchen aufgegeben, Ele parou de fumar. hat an seine Töchter gesagt, schick mir 50 Euro, Ele pediu para as suas filhas mandarem 50 euros, denn ich möchte jetzt eine kleine Fabrik aufmachen. que ele queria começar uma pequena fábrica. Ich möchte Zaunpfähler aus Beton machen. Eu quero fazer de Poste de Cerca. poste de cerca. Und da brauche ich so für das Eisen und für den Draht brauche ich so eine kleine Maschine. E aí eu preciso de uma máquina pequena para o ferro e pro que mesmo? Para fazer os postes. Para fazer os Ferro, ne? postes. Und die haben ihm das auch gegeben, das Geld. Aí eles deram esse dinheiro. Dann hat der Mann von morgens, von 7 bis nachmittags um 6 gearbeitet in der Sonne. E aí esse homem trabalhou de 7 até a tarde no sol. Der Mann, der nur noch 45 Kilo wog. Aquele homem que tinha 45 quilos somente. Das hat Jesus getan. Isso foi Jesus quem fez. Krankheit weggenommen. Tirou as doenças. Aber er fing nachher wieder an zu rauchen. Mas ele começou depois a fumar novamente. Und dann, wir wussten gar nicht, wie er jetzt dran ist. E nós não sabíamos mais exatamente como que ele estava. Ich weiß nur, dass wir einen Freitagabend wie heute hier so zusammengesessen haben. Aí eu só lembro que numa sexta-feira nós estávamos reunidos. Und als der Moment kam von Fürbitte, Aí quando chegou o momento de intercessão, da habe ich an diesen Mann gedacht. aí eu pensei nesse homem Und habe gebetet und die Geschwister, die da waren, die haben alle Amen gesagt. e orei e as pessoas que estavam ali, eles disseram amém. Am anderen Tag bekamen wir die Nachricht, E aí no outro dia nós recebemos a notícia der hat Darmkrebs gehabt que ele tinha ganhado câncer do intestino und ist gestorben. e faleceu. Und in dem Moment, wo wir hier gebetet haben, E no momento em que nós oramos aqui, ist er aufgewacht ele acordou. und hat gesagt, bringt mir ein Steak. Aí ele pediu por uma carne, pedaço de carne. Und die haben ihm einen Teller mit Steak gebracht. Aí trouxeram para ele pedaço de carne. Und der Mann, der nichts mehr essen konnte, war auf einmal konnte er essen. Konnte E wieder um essen. homem que não podia comer mais nada, de repente ele pode comer alguma coisa. Und dann haben sie ein Bild geschickt aus Brasilien, wo er im Sofa sitzt mit einem großen Teller Essen und Aí eles mandaram a foto lá do Brasil, onde ele estava sentado no sofá e comendo pedaço de carne. dann ist er ein halbes Jahr später gestorben. E aí depois, meio ano depois, ele faleceu. Wenn wir uns auf diese Worte hier berufen, Se a gente se concentrar nessas palavras, faz assim, ó, porque ele tá... Não adianta você querer colocar. okay. E assim. Ja, dann geschehen die Sachen. Wir müssen es bekennen. Nós temos que confessar, proferir, aí as coisas vão acontecer. Wenn wir nur bei den an den Symptomen hängen bleiben, Se a gente fica preso nos sintomas, dann haben wir weiter das, was wir sagen. aí nós temos aquilo que a gente fala. Und wenn wir das hier aussprechen über uns und über andere, E se nós proferimos aquilo que está escrito aqui para nós e para os outros, wir kommen nochmal zurück auf den Punkt hier, das Thema. Jede Krankheit, jede Schwäche und jedes Gebrechen wurde auf Jesus gelegt. toda doença, toda fraqueza e toda enfermidade foi colocado sobre Jesus. Auch beim Abendmahl sollten wir daran denken. Também na Santa Ceia temos que pensar nisso. Paulus sagt, es gibt so viele Kranke, so viele Schwache und viele sind schon gestorben. Paulo disse que existiam tantos doentes, tantas pessoas enfermas que faleceram. Wie viele Menschen sterben vor der Zeit? Quantas pessoas elas morrem antecipadamente? Und warum geschieht das? E por que acontece? Weil der Leib Christi nicht analysiert wird beim Abendmahl. Porque o corpo de Cristo não é analisado na Santa Ceia. Paulus sagt, beurteilt den Leib. E Paulo lhe diz, ele julga o corpo. Und ich habe verstanden, dass auf den Leib Christi das alles gelegt wurde. E eu entendi que no corpo de Cristo foi colocado tudo isso. Und weil es auf Jesus gelegt wurde, brauche ich es nicht mehr E tragen. porque foi colocado em Jesus, eu não preciso mais carregar isso. Wollen wir das für uns und für andere glauben? Vamos crer para nós e pelos outros também. Wir können Menschen aus dem Krankenhaus holen. Podemos trazer pessoas do hospital.
Das ist hier in Deutschland passiert von Freunden von uns. Com amigos nossos aconteceu aqui na Alemanha. Die sind in ein Krankenhaus gegangen, wollten da singen für die Kranken in einer Krebsstation. Eles queriam cantar para doentes que estavam na área de pessoas com câncer. Und sie haben auch für alle gebetet. Oraram por todos. Nächste Woche kamen sie wieder E na próxima semana eles vieram de novo. und die ganzen Zimmer waren leer. E todos os quartos estavam vazios. Und sie haben gefragt, sind die alle gestorben? Aí eles perguntaram, eles morreram tudo? Nein, haben die Schwester gesagt, sind alle geheilt worden. A irmã falou, a enfermeira falou, não, eles foram curados. Und dann wurden sie nicht mehr reingelassen. Eles não deixaram mais eles entrarem. Wahrscheinlich haben die Schwester gedacht, wenn das so weitergeht, dann gehen wir pleite. Ne? Daí, talvez a enfermeira pensou, se isso continuar assim, a gente vai falir. Die waren alle geheilt worden. Todos eles tinham sido curados. Aber wenn wir wieder zurückgehen an die Symptome, ne? Mas se a gente volta aos sintomas, Und dann sagt, so lange haben wir schon dafür gebetet. aí a gente pensa, tanto tempo nós oramos por isso. Es gibt Menschen, die, ich weiß jetzt, denke gerade an jemand, 25 Jahre geht das schon, warum tut Jesus nichts? Pessoas que falam, 25 anos já tenho isso, por que Deus não faz? Wie könnte ich ein Zeugnis sein, wenn ich jetzt geheilt Como é que eu wäre? posso ser um testemunho se eu poderia ser um testemunho se eu tivesse sido curado? Ich habe dann gesagt, Aí ja, eu falei, dann gib doch jetzt ein Zeugnis, dass du schon 25 Jahre durchgehalten hast. então dá um testemunho que você suportou 25 anos. Dass Jesus so nahe bei dir war. Que Jesus esteve tão perto de ti. Hat dir die Kraft gegeben, Te noch deu auszuhalten. a força para suportar. Und dann vertraue weiter, glaube weiter, es wird der Tag kommen. E creia, continue crendo que o dia vai chegar. Und schau nicht auf die Symptome oder klag Gott an, warum noch nichts passiert E ist. não olhe os sintomas ou culpe Deus porque nada aconteceu. Bekenne das Wort. Confesse a palavra. Und ein fünftes noch, E no ponto 5, was sollen wir noch bekennen? o que nós temos que ainda confessar, proferir. 1. Korinther 1, Vers 30. 1 Coríntios 1, versículo 30. Durch ihn aber seid ihr in Christus Jesus, der für uns zur Weisheit wurde, durch Gott und zur Gerechtigkeit und zur Heiligung und zur Erlösung. É, porém, por iniciativa dele que vocês estão em Cristo Jesus, o qual se tornou sabedoria de Deus para nós, isto é, justiça, santidade e redenção. Das ist Jesus für uns alle geworden. Isso tudo se tornou Jesus por todos nós. Durch sein freiwilliges Leiden und Sterben am Através Kreuz do seu sofrimento na cruz por nós, hat er das alles für uns erobert. tudo isso ele fez por nós. In ihm sind wir geworden zur Weisheit. Nele nós nos tornamos sabedoria. In ihm haben wir die Gerechtigkeit, die vor Gott gilt. Nele nós temos a justiça que é diante de Deus. In ihm sind wir geheiligt Nele nós somos santos. und in ihm sind wir erlöst. E neles nós somos libertos. Und somit können wir sagen, wir haben das ewige Leben in ihm E assim nós podemos dizer que nós temos a vida eterna nele. und für hier schon auf Erden dieses erfüllte Leben, was er versprochen hat. E aqui na terra nós já temos essa vida plena que ele prometeu. Und bis er wiederkommen wird. Até quando ele voltar. Und der Psalmist sagt auch im Psalm 23 am Schluss, E o salmista ele diz em Salmo 23 Gutes und Barmherzigkeit werden mir folgen mein Leben lang. que o bom e a misericórdia de Deus vão me seguir minha vida toda. Und dann werde ich bleiben im Hause des Herrn immer E da. aí eu ficarei para sempre na casa do Senhor. Jesus ist alles. Jesus é tudo. Wer ihn hat, hat alles. Quem tem Jesus tem tudo. Wer ihn nicht hat, hat gar nichts. Quem não tem Jesus não tem nada. Deswegen gib immer mehr Platz für Jesus in deinem Herzen. Por isso sempre dê cada vez mais lugar para Jesus no teu coração. Und kennst du ihn schon? Você já o conhece? Ich kenne ihn noch nicht so weit. Eu não conheço ele o suficiente. Was hier steht, was er mir zur Weisheit geworden ist, zur Gerechtigkeit, zur Heiligung und zur Erlösung. Aquilo que está escrito aqui, que ele nos tornou sabedoria, justiça, santidade. Viele Menschen strengen sich ein, sie wollen heilig sein. Muitos deles se esforçam, eles querem ser santos. Aber wir sind schon in ihm geheiligt. Mas nós somos santos nele.
Als Jesus am Kreuz gesagt hat, es ist vollbracht, Quando Jesus ele disse na cruz, está consumado, dann war schon alles getan. então já foi feito tudo. Wir müssen es nur erleben. Nós só precisamos vivenciar. Aber wir bekommen es nicht, wenn wir nur daran glauben. Nós não temos se nós não só cremos, Wenn wir es aussprechen. mas quando nós proferimos. Die Worte werden, As palavras elas se tornarão, so wie Gott gesagt hat, Gott sprach und es wurde, assim como Deus ele falou e se aconteceu, dann wollen wir sprechen und es wird. então vamos falar que será e vai ser. Dann werden die Probleme ganz klein Aí os problemas eles se tornarão pequenos und Jesus immer größer. e Jesus sempre maior. Ich möchte noch beten mit uns. Eu quero orar conosco. Jesus, wir wissen jetzt, dass alles schon Jesus, nós sabemos que tudo, aber trotzdem rutschen wir immer noch ab. mas mesmo assim a gente acaba escorregando Und wir bekennen das, was wir sehen, was wir spüren, e nós vamos confessando aquilo que a gente vê, o que a gente sente, aber wir bekennen nicht das, was im Himmel ist. mas nós não confessamos aquilo que está no céu, Wir bekennen nicht, was du schon getan hast. não nada daquilo que tu já fizeste. Wir bekennen nicht den Zustand, den du uns am Kreuz und Auferstehung erobert hast. Nós não confessamos aquilo que tu já trouxeste para nós naquela cruz e na ressurreição. Und diese negativen Dinge, die ziehen uns so weit runter, E essas coisas negativas, elas nos puxam de tal forma para baixo dann können wir kein Zeugnis mehr sein. que a gente não pode nem ser mais testemunho. Vergib uns, Herr. Nos perdoe, Senhor. Gib uns neu wieder diesen Mut, Nos dê novamente essa coragem zu glauben, zu sprechen, auch wenn wir es nicht fühlen. para crer e proferir, mesmo que nós não sintamos. Wir wollen uns gebrauchen lassen, Nós queremos ser usados auch bei den Menschen, die gerade jetzt unsere Hilfe brauchen. também com aquelas pessoas que precisam da nossa ajuda. Wir beten für die, die der Tod jetzt abholen will, Nós oramos por aqueles que a morte quer alcançar, die von Krebs jetzt fast getötet wurden. que são quase mortos por causa do câncer. Und sie rechnen vielleicht noch mit der Chemo. E talvez eles estão contando com a quimioterapia. Aber wenn du eingreifst, Herr, Mas quando tu tomas conta, da wird es trotz Chemo keine Nebenwirkungen geben. aí mesmo com a quimioterapia não vai ter efeitos colaterais. Aber in Jesu Namen sagen wir, Tumor, verschwinde jetzt. Mas nós dizemos no nome de Jesus que esse tumor sai agora. Und es kommt in die Ordnung Gottes rein in diesem Vem a Leben. ordem de Deus nessa vida. Satan, nimm dein Gepäck und hau ab. Satanás, pega as tuas coisas e saia. Und wo Sorgen sind im Blick auf den Job, auf die Arbeit, E quando tem preocupação com relação ao trabalho, wir legen diese Sorgen jetzt auf dich. entregamos essas preocupações a Ti. Und dein Wort sagt, du gibst deinen Kindern, während sie schlafen. E a Tua palavra diz que Tu dás aos Teus filhos enquanto eles dormem. Das rufe ich jetzt aus über die, die jetzt gerade besorgt sind, wie soll es weitergehen. E isso eu chamo para aqueles que estão se preocupando como que vai ficar adiante agora. Und du gibst für deine Kinder den besten Platz. E Tu dás para os Teus filhos o melhor lugar. Da, wo sie ein Zeugnis für dich sein können. Lá onde eles podem ser um testemunho para Ti. Was auch immer die Nöte sind. E não importa qual seja a necessidade, Wir werfen es jetzt auf dich. nós lançamos sobre Ti. Weil du ja sowieso nicht schläfst, Porque Tu não dormes, können wir gut schlafen. nós podemos dormir bem. Du wirst uns morgen überraschen. E Tu vais nos surpreender amanhã. Im Namen Em Jesu. nome de Jesus. Amen. Amém. Amen.